côté. Le groupe Hendrick Motorsport, entre autres avec Kyle Larson. Oh, la perte de contrôle de Jacques Villeneuve derrière, qui la rattrape. Oh, c'est bien rattrapé de la part de Jacques Villeneuve. Il fait du drift. Les pilotes disent oh, c'est qu'il a perdu une roue en fait. ah c'est la roue de Casgrala. Oui. Voilà. Il va y avoir une pénalité pour lui. Alors sachez que la pénalité pour ce qui vient d'arriver, c'est la suspension du chef mécano de la voiture. Ah, ça rigole pas hein, du côté de la NASCAR, Bah là, c'est hyper dangereux. Hein. Bah, vous l'avez rappelé, on est en course nocturne. Ah oui, bah, c'est la fin de la course aussi. Voilà, d'où la bagarre ensuite. Voilà.